Текьянов Борис, Дьокуускай куорат Үрбалтыс нүөмэрдээх оскуолатын онус Д кылаас үөрэнээччитэ. Иван Мигалкин. Эдьиийдэр ийээ тэҥнээхтэр. Элбэх оҕолоох саха ыалыгар эдьиийдэр ийээ тэҥнээхтэр, кинилэр нарын санныларыгар кыралары иитииһи сүктэриллэр. Оҕо сааһым көрдөөх сылларын махтанабын күндү эдьиийбэр, барыбытыгар анаабыт амарах майгытыгар, олоххо дьулуспут санаатын күүһүгэр. Эн үтүөкэн сылларын олоччу биэрбитин биһиги туспутугар Кэһии оҥорорун, хамнаһын сыыһын маанытык таҥнар, симэнэр оннугар Араас үөрэҕи, идэни баһылааннар, бырааттарын сэттиэн дьон буоллулар. Оччотооҕу тиийиммэт, түгэммэт бэйэбит орто олохтоох ыалдьыттар дэттибит. Дьылҕа хаан тыйыс оҥоһуута, оо, ыараханыан эйигин суох оҥорбута, санньыар ахтылҕан хараҥа былыта сүрэхпин ибиирдээн ытатан ааста.